Neli dak Rangsali si dolo. Lasi pini ladak neli nangkanghon dam alamthe abang alangtum aphan kepachini ponji abang lahelo. Aphrangsi neli nangtum aphan kardom pilo. Lasi pini labangso neli channel pen nanglitum aphan kepachini abang ke non kevangji ladak Karbi Anglong Karbi section. La Karbi Anglong Karbi section along ningkan sek ameipi padoji. Lasi labangso kepadoji pu non labangso ningkan sek ameipi kedoji adim lo, non kekim kerang tangpo dokdok klembomlo, kimbomlo. Lasi nanglitum aphan non pachinilo, lasi non kadokave sitame chesik tamelo, nangkedunji aphan ningkan sek ameipi nangkedunji aphan si chesik-et tamelo, pini non tangpo dokdoklo jo. Bang keklembom pen non boi. To, kadokave aphan tame kechengsi kardom pipejirlo lapen non Thangthang niphai isi lake ilitum Karbi akhei atum ningkan kimi arni lo, lasi aphrang pen ningkan kimi akardom tame nangtum aphan pipejirlo. Lasi ning aronglo puthot nangtum aphan labangso alam neli nangkethanji apor kelong apot, jasemet non niphai isi ke ningkan kimi lo, lapen niphai hini kethom phli ke nelitum Karbi Anglong Karbi section, Assemblies of God, nelitum ningkan sek nimarli atum ameipi ladak Rangsali AG Church along, Daibor Terang Deithor Police Station kaparlo alongsi penang nimarli atum, pai atum ningkan sek ameipi aphan arni thikpon tanglo. Lasi kadokave kroirapet korte ingjir mumar do-an aphan tame nangtum aphan phaponlo. Ardi dojot pen alon alir ilitum chipidun sinang lapen Arnam alam ilitum arjudun dun sinang, athe North East angkang nimarli Jalen Bangphi lo, Sther Muri alangsi vangji lapen Assam angkangpi sarmar atum mate mission along kejapon abang Secretary Reverend Hebor Bilja lapen Section Presbyter Reverend Mensing Ingti alangtumsi mesen Arnam alam ilitum aphan thanponji lapen penang athepi labangso conference aphan athepi lake character mate ot adur. Lasi mepikji, excited lo neli ke labangso alam karjuji aphan, lasi nangtum kadokave aphan tame phaponlo, vang rintira Arnam ahirjume nangchedengdun tha, lasi non nangtum thekponlonglo, sikdangponbomlo lapen nangtum aphan kachiningri thu abang ke lahenlo, botor bokan, kangkir kanghap, detpi homoisa kaheno do-an pen labangso ahut, dia non kevangji niphai hini kethom phli Thangthang achiklo, labangso ahut thangnat akasiksa katora kavedetji aphan le nanglitum kardom pen vang rinti non pusi nangtum aphan phaponlo. Te nanglitum labangso non Karbi lo, Karbi section labangso ningkan sek ameipi along mondoli ko-an pen nangchetongdunji? Jasemet ke mondoli 19 bak doji, Karbi Anglong Karbi section ke, athe Karbi Anglong puta nonke ilitum Assemblies of God atum ke section kethom ne section phli ne kethak dam do. Ta non ke section isivet amei pinak pusi so section arlo 18, 19 bak mondoli atum doji lapen penang lake nimarli atumsi jasemet chepakir pipon. Lasi nimarli aphansi labangso amei ke panongponlo. Si pai atum do-an tame vang rinti ano. Aningkanvang le nimarli atum kachetong longver lapu kali, athe ningkan kethom pen iphongphong vet labangso program kedo, lasi kevang nangji abang la nimarli atum ongdung vang nangpo lapen jasemet lalo ot adur alam, character alam karjuji aphan le nangtum vang rinti non. Lapen nangtum ladak labangso ahong klam mate labangso achatai along nanglitum kebi ke mate kedo ketha ke ante kopuson lo, dak tong padoi ma mate hem si chakrepji lapuson lo ma? Ladak lake hosting church atum do, Rangsali AG Church, neli ta neli methang mondoli ke kali. Ta hosting atum abang arrange lo, ladak male pidoji pusitame alangtum neli karjulong ateng patangte daksi non nangtum theklonglo dak ajam thepik. Si hoitu hu lapu bithe si latum kedo thak adim thikpi tahai po lapen halapu ke langroi lo, chinglu chingthi adim. Lason our side lapuson kedo adim si alangtum thiklo mepik adim. Lasi vang rinti non. Te labangso amei along komane nangkacherapdun abang do ma, arleng athe ladak Lower Bari constituency along Education EM Richard Tokbi setame nanglitum aphan kacherapdunji aphan labangso alam kapale do bate nanglitum tong kehang pon doji ma? Labangso aputhak ke ahok lo, neli pen kateng ni lo. aluhi aman kedo pen kephapon aluhi sarpo doji, itum dak Duarbagori constituency Sir Richard Tokbi mate Education EM alangliphan phapon lapuson doji, kephapon do lapen kacherapdun aphan abangke neli kachini ateng putangte alangli cherapdunji pusi neli arjulong. Hala. Non la kimbomlo lasi mo pen ilitum la Karbi Anglong Karbi section secretary pen ajok ta ilitum aphan pachinilo, lasi jo ahem thekpik an jo. Tangpo lasi ladak ke kedo stage lo. Lake maiphu atum kedo adim lo. Alo, lasi pen jo adim athepik an jo. Jo, lake arlo lo ho. Neli non ahem arlo he dolo. Lake hapu ke langroi lo. Tebok het. Lo lasi. Jo, kimbomlo. Nangli ladak Rangsali along EG Church amondoli apastor do. Kalang lo, kalang lo. Tangte aphrangsi nangli men chethan tha. Neli men ke Roben Kro. Neli kur ke Kro pulo he. Roben Kro pulo. Lasi non dak Rangsali AG pastor si klembomlo. Tangte nanglitum ladak pining tu ningkan 2024 aningkan abang ke nanglitum ladak amondoli si nanglitum aphan nangketang lapulo ke di la ningkan sek ameipi ke. Lason. Tangte nangli labangso ahem non kim pangcheng ponlo. Tangte nangli ahin pen ethe theni kevangji atum an aphan nangli kachopha pon ethe theni ningje tha to. Neli ahin pen jasemet kachopha pon ke lahelo. Kepathiktang pining aningkan aphansi dak Karbi Anglong Karbi Section Women Seminar, mate women atum ameipi, nimarli atum ameipi kethik kebi ponji aphan pathik pathai alo. Lasi non labangso akam pini anta nelitum pangcheng ponbomlo, klem ponbomlo. Lasi kevangji amondoli tin pen sitame ongdung pen kevang ra dak nelitum aphan ardi nangpidunji aphan, labangso Arnam Amei aphan ansose anong pathe ponji aphan, ansose ardi kepa-ongji aphan, labangso alamsi jasemet kevangji amondoli tin aphan sitame neli ahin pen kachiningri pon ke lahelo. Tangte nanglitum la ladak Duarbagori constituency 26 along, ladak Duarbagori along Education EM Richard Tokbi aphan ta nanglitum kachopha ponji do ma? Kachopha pon do. Hala program along sitame ajai mek along hedi. Ajai mek along sitame alangliphansi kejong, kesung pon. Kejong ponlo, kopumjong te chief guest, aluhi sarpo. Alangliphansi jong ponlo. Lapen alangliphan ta pu ne kachingki pon ke dolo he, alangliphan kepha. Lapen alangli lamchak ta dolo dak, halabangso arni kevangji aphan kachesik pon pado ponlo. Lapen ari labangso Education Richard Tokbi aphan, ari sangho aphan ta kachopha pon lapuson ta do ma? Lapu ne achar pensi kachingki longchot tema. Lasi non ma ke alangli kevangji lapen alangli sangho hoitu do tahai meme he. Alanglitum pini a group hoi pensi vang tahai po. Lapen nanglitum labangso amei ke kepachun ponji aphan, kopine kaduri angbong pen alangliphan kepador plupji aphan ta kachohang pon ta do ma? Do, labangso alam ta he. Lasi ansi nelitum, neli methang mata dunlo pen deacon pen labangso amei kechakji president secretary atum pen dapsi alangli quarter along damsi chetong damlo lapen alangliphan ta kachiningri pen ta la kadokave alam sita pachinilo. Lasi alangli pen ta asabak mo nanglangdunpo ho. Kosonsi lamchak nangpidun do. Kachechak dolo. Lapen alangli kachechak ateng pen nangtum ta piji pu ning kethe pen chonghong dinglo. Chonghong dinglo. Tangte ante nanglitum labangso angbong aparta individual pen jongjong pen kachechak ta lason do ma ante, anu kaprek kaprek ta nanglitum dak tebok terai mondoli atum kam jam punon. Oh, lapuson kachiningri ke do he. Ilitum amen kesung ponpe ta seta chokpo. Puvoiphit sitame dak rong angbong sitame ba la Karbi Anglong angbong kedo dak nelitum pen tebok het bagan hini ta do mati di. Sa bagan ke atum ta do. Alanglitum aphan ta lo pen kechopi kedo. Puvoiphit sitame thang answer ta longle lang nang pun ta. Longji tahai ba longledet tahai meme. Seta demand me. La-an la-an nangpi nangji pu alam nelitum palele. Un-an pen nangcherapdun tha. Nelitum puchot. Tangte nanglitum labangso ho bha kechak, ningkan sek ameipi kechak ke nanglitum amondoli don ko-an abangphu bangphi pensi labangso ningkan sek ameipi aphan kechak pon kedeng ponlo? Don ko-an do? Lake nelitum amondoli abang ma? Kalang. Nelitum amondoli abang non abangke don 23 do he. Hemphlet hemchak pen he. Don 23 do. La kadokave chirung kacherek la isipet pensi non ko ke klem dambomlo. Don 26 si. Don 23. Oh, don 23 pensi nanglitum labangso ameipi chakponlo. Chakpon. Tangte langte labangso amei along nanglitum heloving pen aluhi kechopha pon do ma? Heloving pen aluhi kechopha ke lahelo, ilitum Assam District, AGEI Assam District pen hedi. Lapu pen kechopha dun, ilitum Reverend lo, Hebol Birjia pu. Hebol Birjia. La alangliphan kepha do, la aparta AGEI pen women na nathu amei hemphupi, mei hemphi. Ilitum angni lo, Esther Muri. Esther. Alangliphan ta kepha do. Lasi alanglitum aphan ta choningrilo dak nangchetongji aphan lapen ningthelo alanglitum ta nangchetongdunpo pusi. Lapen nangtum ladak Karbi Anglong Karbi Section along ta me Arnam alam kepathan ponji aphan ason kangvai ponthu do ma nanglitum? Do. Methang along pen ta. Do, ladak ta. Ilitum Reverend sir lo, MS Ingti, Presbyter lo he. Karbi Anglong Karbi Section a Presbyter lo, MS Ingti, Mensing Ingti alangliphan ta kangvai pon dolo. Lapen nangtum labangso amei along kopipi asai angdeng si nangtum en ponji, deng ponji pining la 2024 ke. Rat atum aphan ningkan isi pen pangrumpo, rat atum aphan kopipi asai angdeng si nangtum paklem ponji, padeng ponji labangso amei along. Labang ke lapu-an neli ta kachethan kachimum pon, kopipi angdeng si en ponji ma? Helo he, lapu-an ke pudun thekthe la section asor pen ta kachingki kachethan lapuson ta avelang tema ho. Lasi alanglitum pen le mo ke chinidak pen ke arjulong na. To, to, to. Secretary kehai nangliphan ta koi the thini arjulang, nanglitum labangso ningkan isi ameipi along, labangso amei along nangtum Karbi Anglong Karbi Section pen kopipi ne asai kedeng pon do ma ladak rat atum pen kachethan kachimumji aphan, Arnam alam pen akaprek ta, akaprek prek asai ta lapulo, deng pon ma? Pen nangli pubom 365, 366 days angbong Karbi Anglong Karbi Section atum an ni amondoli tin keklem pon nangji asai amo, sai angkung aputhak lahei chethan chimum pon ta dopo. Lapen sarmar asong atum koson pensi klem dam pon nangji ma, lapen nimarli atum, lapen aparta me riso ejang atum koson pensi ningkan kangthim di spiritual anat growth pon nangji ma, lahei kadokave ta nelitum labangso chethan chimum ponji. Conference ahut, service ahut lake speaker aphan ingvai ketlo, lapen isi budget session pu system nelitum kejong pon do, halaso ahut si lahei ke nelitum chingki chethan pon. La ketun kedang adim lo ke di? Oh, kalang la. La ketun kedang adim lo, ante nanglitum labangso ketun kedang adim abang ke ante nanglitum methang dak local atum si tun dangji ma mate anu kaprek si patun padangji? Ne ke local pensi tun ponpo sitame lake ke nelitum mane pilo ma, akanangji dokok pote nelitum along Olive Church tebok hera alangtum pen sitame kerap hang ponpo lapen Believers Church ta do lapen Catholic ta do. Alanglitum pen sitame lahai kadokave cherap chiripo pulo. Mane kacherapji aphan chinghong dinglo halatum ta. Oh, mane nelitum lo pen sitame pini apor pale-etlo. Lasi alanglitum pen sitame kerap longpo pusi ningthel. Te ladak nangtum labangso kam klembom along akaprek kaprek ladak tebok teren tame nangkerapdun do ma, kacherapdun do ma? Oh, nelitum pu jakong pen kali sitame pu pilo ma tangka poisa pen chenglok sitame pu inut banghini along tame nelitum akerap chohanglo. Lapen laso ateng pen nangkepidunji aphan si alanglitum ta lamchak kepilo. Tame non ko abang ke nelitum rideng nanglele lang pusi nanglelo pu sitame puno dak le ha. Tame longpo pusi ningthelo. Te nanglitum labangso non ladak ketun kedang adim kepanong pon abang ke nangtum bang ko-an abangphu aphan si nanglitum labangso kethek ponlo, nangtum bang ko-an abangphu chetongji pu nanglitum kethek pon dolo? Nelitum ke ladak ke un te bang 300 bang 400 ta vang oi welcome. Mane nelitum ke monit ong ong me onglo, nelitum ke armu ke ong si kinai. Kecho abang ke nelitum ke un an abang ke nelitum ke chesik dolo. Labang ke budget abang ke nelitum sitame 400, 450 aphan si nelitum budget do. Lasi amondoli tin aphan tame neli ako choningrilo je labangso conference nangkedunpetji aphan kadokave pilo ma general atum, women atum pen chenglok, youth atum sitame aningkanvang si mondoli isi pen bang kepdun penang ke bang ko-angdunji aphan si nelitum choningrilo, nelitum ahin mondoli pen tame. Tangte nanglitum labangso kevang atum an aphan nanglitum ladak labangso neli channel along kepachini ponji abang ke kecho kejun abang ke nanglitum kecheng aningve pen san ko-an nanglitum ok piji mate nangtum san ko-an pen nangtum an kepi Lake nelitum ke ini non nelitum estimate lapen kechesik pon ateng pulote jongsi Arnam ahirjume alongsi nelitum kehang kerap along pen jongsi nangchedon la pote kecheng pensi ok piji pusi nelitum local pen sitame kachingvai pon do, kepethek pon do. Tame laso angbong mo kopine akedorde kephophe dokok pote labang ke nelitum tame non ko pen tame kecheng pen mu kejut an sitame ok si pi pon thor pu abang ke puthekthedet pu sitame akachesik barang de kamatha pon ke nelitum sonsi dolo. Nanglitum kachesik abang ke kecheng aningve pen tame ok sitame pi pon thor pu. Pi pon thor pu pusi matha do. Kamatha di. Jongsi laso angbong katora dokok pote mo lake kadokave tame chethek longpo. La, la, la. Choro lo. Tirikam ahin pen alangtum nangthan un-elo. Kecho kejun sita matha nangnelo, dak kecheng aningve pensi ok longji lapen dak mondoli a-secretary doma. Oh, to. Oh, lake ante nanglitum kam klem aphan lo ma? Oh, sa kejunji aphan lo. Komat ahin pen lo lake pi ke? Secretary ahin pen. Secretary ahin pen. To alangli secretary ahin pen nangli lapu-an aning keme pen kipi apot nangliphan ta neli ahin pen, Jiten Phangcho Jiti President ahin pen nanglitum, nangliphan ta kero pilo. Vangji atum an aphan ta nangli ning aklong mate ning arong alam mate kechopha pon alamthe ithe the than tha. To neli men ke Bimol Talukdar, dak mondoli AG church, Rangsali AG church secretary lo. To non kevangji ladak netum penang ladak 2024 aningkan ahobha lak nelitum alongsi pathik ponlo, lasi non kevangji ladak kevang atum an sitame bang 500, bang 6 sitame kevang atum aphan an bang ke nelitum receive pemepo pusi chakhalo. Tangte nangtum ladak mondoli along nangli mondoli general secretary lo ke di. Si nanglitum don ko-an do? Netum dak don 22 do. Don 22, te don 22 pen nangli bihek lapen saru anta aphai doji te do bang ko-an abangphu bangphi dolo? Total aphai he. Total aphai. Total aphai ke bang 138 an do. Total bang 138 atum si nanglitum ke la ningkan sek ameipi nanglitum ladak chak ponlo ke di. Kalang lo. Lasi laso kechak pon ante nanglitum ante labangso methang along tame labangso amei along mondoli along pen tame jongjong pen kachechak dun ta do ma? Dolo. Dolo. Jongjong pen kipi atum ta dolo, kechechak atum ta dolo, lason nangrap abang dopik. Nangrap abang dopik di. Lapen nangtum ladak Duarbagori constituency 26 angbong pen Sir EM Richard Tokbi aphan ta nanglitum kachopha pon do ma? Dolo. Dolo. Lapen alangli vangji? Vangji, chief guest hisap alangliphan chopha pon dolo. Oh, dolo. Lasi alangli ta vangji pusi pulo. Lasi alangli kevang ahut tame netum receive dun pemepo. Oh, receive di. Lapen nangtum labang kevangji atum an aphan nangli kachopha pon ithe thini ningje pon tha. Ke la amondoli tin pen kevangji atum aphan tame. Amondoli tin pen sitame keja atum lapen member atum an sitame kevangpetji aphansi neli choningrilo. Pima ladak ke netum adim non la kevangji February 2 tarik pen netum dak chengpo, lasi amondoli tin pen sitame nanglitum kevangpetji aphansi neli choningrilo. Kala de. Dak Langkung arai lo, ladak si an nangtum cholongpo, dak si an pipo. Jo kecho kejun kepri kuthai adim aphan pamepiklo non nangtum pini pen sikbomlo. Si. Jo. Nangtum ke ekdom klong puma ke pulo, latum ke kecho kejun adim bonai aphan. Oh. Latum dak adim lo. Ya, lake pandal te tebokpik, kecho kejun adim tebokpik ho. Pandal ke hadak lo mati jo. Asa vele jo. Anke dak apo nanglipo, anke hadak pu ke langroi lo. Si lang ta tebok het. Matha nangne kevang atum anta lang chingluji, peri chechokji aphan ta tebokpik jo. Jo, ketun dak adim tebokpik jo. Jo lang adim asa vele. Lake langroi lo jo. Hubidha pik. Jo. So non ketun dam neta bonai laplo. Neli ahin pen kepachinidun thu abang lahenlo. Lasi amondoli tin atum aphan setame neli ahin pen kachinidun thu lahenlo. Lasi nanglitum la ningkan sek pen elongsi ladak chetongpo. Lasi ilitum amondoli along tin setame ilitum chedam chevang kaike aphan kethekthe. Lapen along tin kedam thekthe. Lapen ningkan kangthim pen idun amonit batai isi pen anpar kechetong longsi ke-ong. Ba chetong longle si ke-ong. Lasi ningkan sek angbong kechetong longle ta do. Lasi lasonsi pithiklo je ningkan sek ameipi ladaksi amondoli tin amonit setame keja abangphu abangphi non ba delegate visitor atum non ba bihek thek amumar non ba saru sarhang atum non ba riso ejang atum non ladaksi chetong longpo. Si ladaksi chingtung char-i ta chethek longpo, chetong longpo. Lapen dak Arnam amen aphan sitame ro archo rap longpo. Lasi abangphutin pen tame kardom pen vangtha lapen chesik-et pen vangtha. Nangtum mei sek kedorchit lapen kedo kethak kemesen bate non ingsamhek apotsi itum areng ahu ape ari sitame akenangji anta kachevan-etji aphan lapen bate chesik-et ra lahai chevan ra lapen ako aphrangsi abangke kardom pen pachethe ra kevangji labangso adim along kachetongpet ra Arnam alam, Arnam alun, Arnam aphan kiro nangkedunpetji aphansi neli ahin pen ta choningrilo. Kardom.